Amen. God is good. God is very good in you. Say again. God is good. God is good. If you are Zomi, if you are Columbus Church, if you are chosen generation, say amen. God is good. God is good. All the time. God is good. Amen. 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 Father in heaven, I submit my life to you, my time to you in this hour. In your hand, thy will be done. That I pray in the name of our Savior, Lord Jesus Christ. Amen. No Zomi Columbus Church pen Pathian in hong teal hi. ဒီမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ Columbus က Zomi Church, Zomi လူမျိုး Zomi တွေက ဘုရားတကယ်ရွေးခြင်းကို ခံရတဲ့ ဘုရားကျောင်းဖြစ်တယ်။ သင်တို့တကယ်သိသလား။ Tuni in ah Pasian hong teel Zomite maw, Zomite biakinn ah, Pasian hong teel biakinn ah na hih, na kikhop lam na kithei kha hiam? သင်တို့ကို ဘုရား ဘယ်လိုရွေးသလဲဆိုတော့ ချင်းတောင်မှာ ဗမာပြည်ပေါ်မှာ အခေါင်ဆုံးနေရာရရင် အချမ်းသာဆုံး၊ အတိုးတက်ဆုံး၊ အတော်ဆုံး၊ အကောင်းဆုံးဆိုတဲ့ American Columbus မှာ နေရာပေးခြင်း၊ နေရာပေးထားတယ်။ အာမင်။ Zogam ah pen, i gam pen keu mahmah ta se leh, no Columbus en bel, Columbus bek America ci pian ve cin maw. Columbus America hong puak ahih manin ah tua pen na lungdam thei uh hiam? ဘာကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးကို ဘုရားက ရွေးတယ်လဲဆိုတာ သင်တို့သိသလား။ Pasian in bang hangin Zomite hong teel hiam cih na thei kha hiam? Anybody? Kuan thei? Let's, 1 Peter 2:9 ကို ကျွန်တော် ဟိုစား ဖတ်ကြည့်ရအောင်။ Lai Siangtho kuan hong sim thei ding? 1 Peter 2:9, Peter masa a lian 2 a neu 9 maw. Ahi zong note pen Pasian hong telkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mi na hi uh a, khuavak sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a om sankhia a, nasepna lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong tel mite na hi uh hi. Amen. You are chosen generation, Zomi. A kitelkhia khangthakte hiam? A royal priesthood. A royal priesthood. Oh, tel hak dektak pial ve le. Kumpi namte hiam? A holy nation. Siangtho gam mite hiam? You should glorify God with your own body today. Pasian minthangsak ding hi hang. ဘုရားက သင်တို့ကို ဇိုမီး Columbus Church member တွေကို ရွေးကောက်ရခြင်းက သင်တို့ကိုသုံးပြီးတော့ ဒီလောကကြီးကို ဘုရားရဲ့အလင်းတရားကို ထွန်းလင်းစေဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Amen. ZCC Columbus. Oh, sau bang thei kei dektak ciang in a pawlpi minum aw, ZCC ka ci ziau le maw. Pasian in ama minthan nadingin a leitungah ama khuavak tangsak dingin hong teel hi. ဒါကြောင့်မလို့ သင်တို့က ဘာဖြစ်လဲ။ အိမ်မှာ ထိုင်နေဖို့ မဟုတ်ဘူး။ Tua ahih manin inn ah tut ding hi lo, biakinn sungah tut ding hi. Amen. Amen. မနက်စောကြီး ဘာဖြစ်လဲ။ ကျမ်းစာဖတ် ဆုတောင်းရမယ်။ Zingsang in ah Lai Siangtho sim ding hi teh. နေ့လယ်မှာလည်း ကျမ်းစာဖတ် ဆုတောင်းရမယ်။ Sun in zong Lai Siangtho sim ding hi teh. ညနေမှာလည်း ကျမ်းစာဖတ် ဆုတောင်းရမယ်။ Nitak in zong Lai Siangtho sim veve lai ding hi teh. သူများကိုတွေ့ရင် ဘာဖြစ်လဲ။ အကောင်းဆုံး။ သူများကိုတွေ့ရင် အကောင်းဆုံး။ အတတ်နိုင်ဆုံး။ Mi tawh na kimuh tak ciangin ah a hoih pen le nang in na sep theih tawp in ah ဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းဖို့လိုတယ်။ Pasian min na phat ding kisam hi. ဘာကြောင့်လဲ။ Bang hang hiam cih leh သင်တို့ကို ဇိုမီး ZCC ဘုရားကျောင်းကို member တွေကို ဘုရားက ရွေးကောက်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။ ZCC pawlpi mite Pasian in hong teel hi. ဒီလိုငြိမ်ပြီးတော့ ထိုင်နေရမယ်။ Dai khikhe in tu un. အရက်ခိုးသောက်စရာ အကြောင်းမရှိဘူး။ Tuisante na dawn kei un. လုပ်ပြီးတော့ ကိုယ့်အိမ်မှာ ပါတီလုပ်တော့ ပျော်ဖို့မဟုတ်ဘူး Ina nuamsa ina, by the rivers of Babylon khawng ci na lam kei un ci. အပြင်ထွက်ပြီးတော့ ဘုရားအကြောင်းမသိတဲ့လူ၊ တရားအကြောင်းမသိတဲ့လူ၊ ကျွန်တော်တို့အကူအညီကို လိုနေတဲ့ American English နော်၊ အဖြူတွေဆီမှာ သွားပြီးတော့ သူတို့လိုအပ်တာတွေ၊ ဘုရားလိုအပ်လား၊ ဘုရားချစ်ခြင်းမေတ္တာလိုအပ်လား၊ အဝတ်အစားလိုအပ်လား၊ စားဖို့လိုအပ်သလား၊ ဘာအကူအညီလိုသလဲ၊ ကျွန်တော် reach out လုပ်ရမယ်။ ဘယ်သူ့အတွက်လဲ။ Because we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. Pasian hong teelsa khang thakte i hih manin ah, na kim na pam a om Mangkangte i phial zongin amau innkuan sungah zong, amau i community sungah zong a kisam bang hiam ci-in ah kan tel inla, tua tengah sep sawm in. Do you know now why God chose you today? Pasian bang hang teel cih pen nang tun na thei na hiam? Do you really know now? Tun na thei takpi na hiam? Do you know? Are you sure? Are you? Are you? Say amen. Louder. Amen. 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 Don't simply say amen if you are not convinced in your heart. Na lungtang sungah amen ci dingin ah, na lung bang ci dia? Ha? Oh, confirm ci a ci wa, na lungtang sungah amen ci nuam taktak ing ci, na lungsim na neih kei leh ci kei na ci ve. If you say amen, today is the day you should start acting. You are son and daughter of God, chosen by God, Zomi Church. Amen? Amen. Pasian hong teel tak, hong teelsa tanu tapate i hih manin ah. You guys are very, very blessed, blessed, because when I talk to your pastor, I am convinced he is a servant of God. He don't want to please people. He want to please God. I experienced with talking to him today, 3 hours straight. Na siapa tawh ni nih kong tam sungin ah nai thum maw kizom suak a ke kiho, nai khat, nai nih khawng ciang i mu pan zel ko ve. Tua hun sung ka kihona uh sungah na siapa i lungtang, a lungsim tawng ka mu a, na siapa in pen mihing lungdamsak nuam hi lo in ah, Pasian lungdamsak nuam ngiat lungtang a nei hi. Amen. Amen. Say amen again. Amen. Not only pastor, a pastor wife, she's very humble. She treat us as a royal. And I was very blessed by hosting by them, eating the best food, the best time that we have, and even the children. So you guys are very blessed. This is your shepherd. This is your spiritual leader. You should be appreciate God. Na siapa bek uh lo in ah, na sianu zong maw, in ah an lim pen hong pia in ah, hong bawl dan pen phungzi bangin bawl in ah maw. Hong zakta mahmah e maw, sia dan in mate. Phungzi dan hong bawl ahih manin ah, an lim pen hong pia in ah, Pasian thu zong hoih takin hong genpih, zong kiniamkhiat ngiat uh hi. Oh. Amen. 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 By today, by today, think carefully in your heart. Tuni in hoih tak ngaihsun ding na lungtang sungah. And think the whole, this is the end of the year. Tuni pen very soon, kum bei lam a nene ta hi lam na phawk hiam? Very soon the new year will come. Sawt vei lo in ah kum thak hong tung ding hi ta hi. Are you going to live the old man in the past? Kum thak sungah a lui nuntakna pen na nungta ding hiam? Or are you going to change yourself? Closer walk with God. Pasian tawh kinai zaw semsem in kum thak sungah na nungta ding hiam? Yes, amen. Are you going to gossip each other? Ahih kei leh kiphun sansan lel ding maw? Are you going to drink the same drink again? Ahih kei leh a san mah dawn dawn lai ding maw? Or are you going to give trouble to the church? Ahih kei leh pawlpi sungah buaina piangsak ding na hiam? God called you Pasian in nang hong sam hi. to glorify God. Ama min thangsak dingin a. With your own body. Na pumpi tawh ama min thangsak dingin Pasian hong sam hi. Dedicate your time and hour and your resources for God. Na hunte, nang i na sep theihnate, na thatangte Pasian a dingin a piakhia in. We have a promise in the Bible. Oh, taste and see that the Lord is good. Lai Siangtho sungah Pasian in kamciam khat hong pia, tua kamciam in a Pasian in a bangzah tan hoih hiam cih pen ciam in hong ci hi. If you're not tasting God, how are you going to know God is good? Pasian na lungdamsak kei leh, Pasian na sin kei leh, Pasian i hoihna pen thei thei lo ding hi leh. Do you know God? Pasian na thei hiam? Do you really know God? Na thei takpi hiam? Do you really know God today? I thei takpi hia leh? If you know God, Pasian na thei leh, you act like God. Pasian i deihna bang zui inla sem in. You think like God. Pasian i deihna bangin ngaihsun in. You walk like God. Pasian deihna bangin kalsuan in. You eat like God. Pasian deihna bangin a ne in, dawn in. And you talk to your fellow brother and sister like God. Na lawm, na kim na pamte tawh na kiho tak ciangin Pasian bang, Pasian i ho bangin ho in. Can we do this today? Tuni a kipanin tua i sem thei ding hiam? Can you promise to God today? Pasian tungah kamciamna pia zo ding hiam? Can you convince today? Tuni na lungtang khensanna na nei hiam? God is the God who loves you so much and He gave His life on the cross. Pasian in hong it mahmah ahih manin a singlamteh tung ei tangin a hong si hi. While you were doing sin, God died for you on the cross. Oh, God, အပြစ်လုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့ ဘုရား ကျွန်တော် ကားတိုင်ပေါ်မှာ သေခံခဲ့တယ်။ Oh, mawhna na bawlbawl laitakin zong Pasian nang tangin hong si hi. Do you realize that? Tua pen na thei kha hiam? Do you really know it, God, with your heart today? Tua pen na thei takpi hiam, na lungtang sung Pasian hong takpi hiam? Or you just read the Bible and just Lai Siangtho simsim lel pongin a hiang na thei nai kei khat zen hiam? If any one of you today, Tuni-in ah no sungah khat, that is the case, khatpeuh in ah Lai Siangtho khong simsim in hiang Pasian tawh na nuntak lam na kithei lo kha in na om khak leh, start pray to God. Start or stop? Start pray to God. Oh, Pasian min, Pasian kiangah thungetna kipan in. God will. Anything you ask to God, one thing God will give you immediately. Pasian kiangah i thunget pen Pasian in hong piak pah lian khat om hi. Which is, Father in heaven, please forgive my sin. Ka mawhna hong maisak in ci leng pen Pasian in hong piak pah lian hi. Amen. Amen. When you pray that, when you pray that, Tua danin thungetna na neih tak ciangin ah, God will anoint you. God will use you. God will bless you. God will prosper you. Pasian sathau nilhna na ngah dingah Pasian in thupha hong pia in ah, Pasian in ah na dong paisak ding hi. I'm not here to preach the prosperity gospel. Hauhna tawh kisai lungdamna thute a gen ding hi keng. God is merciful. God is merciful. Oh, ei hangin ah Pasian pen hehpihna Kind and good and love. Pasian pen hehpihna tawh kidim, ei a ding a hoih Pasian hi. Not only that, Tua bek hi lo in ah, God will judge you. Pasian in ah tuate nungah thu hong khen ding cih khat om hi. At the end of the judgment, Thukhenna khit ciangin ah, what is there? Bang om hiam, bangin Pasian, bang ciangin ah Pasian thu hong khen ding hiam? At the end of the judgment, there will be perishing. There will be killing, right? But at the end of the judgment day. Thukhenna khit tak ciangin ah siatna hong tung ding a. Because of that, Tua ahih manin ah, start walk with God. Pasian tawh kalsuan khawm ni. Do you know where you live? Tu laitak na omna koi teng hiam cih na thei kha hiam? Do you know? I thei kha hiam? Where do you live? Koi teng a teng, koi teng a om. People live in the house. Mite inn a om hi. Do you know where God lives? Pasian koi teng a om? Do you really know where God lives? Pasian omna i thei takpi hiam? Where is it? Where is it? It's heart. That lady, that girl said, "Heart, in my heart." Okay, ye are the temple of God. Pasian tenna biakinnpite hi hi. Ye are the temple of God. Biakinnpi sungah, oh, Pasian tenna biakinnpi ka hi hi. If your heart is corrupt, if your heart is filthy, do you think God can live in your heart? Na lungsim a sian kei leh na lungtang sungah Pasian teng thei dingin na um hiam? Do you? God want to live in your heart, which is the temple of God. Pasian pen na lungtang sungah teng nuam hi. Amen. Amen. So Zomi Christian, ZCC Church, here's the thing now. Tuni-in ah kong nusiat nop khat in ah, If you come church today, biakinn ah nong pai tak ciangin ah, you are not an accident today. You are here. Hih teng nong pai pen hong pai khial kha pak, lam khial kha pak a hong tung hi lo teh. God is a plan. Pasian in nang a ding geelna khat nei hi. God is a goal for you. Pasian in nang a dingin ah hong koihsak khat om hi. And you are the chosen people. Pasian in hong teelsa minamte, mite hi hang. And you know that God is chosen you for glorify God. Pasian in ama minthangsak dingin hong teel hi. By the grace of God, we are 16th anniversary now. Pasian a hehpihna hangin ah tuni pen kum 16, pawlpi kum 16 cin ni hi. Without God, without God, Pasian lo tawh, this church cannot be exist. Hih pawlpi pen kum tua tan om thei lo ding hi. Without you, ei teng lo in, God cannot glorify to other people. Pasian in ah ama minthan nadingin ah hong zang thei lo ding hi. So if it is your desire today, tuni in na lunggulh pen in ah bang hiam cih leh, I want to glorify God. Pasian minthangsak nuam ing cih lunggulhna na nei ding ahi hi. Can you everybody say amen? Amen. God bless you. Pasian thupha pia ta hen.